Өсі бір үміт өте күннен күндік өрәтшілер. Төрәбіт тұлбытын, өбігілербет, маңы майғыларын, өте үгестерін, кәтер таңыстарын күн бүгінгі әңілі сөтәрбәкке, терердерге, жақтар, ие, ұруыла, олыс ұлақан. Біліңі кәмге сақа таңығын ұғыққа рәбі олбаққа күннеғы лоққо Джон кәтесілджарын көрергі наға чүгей. Кірдік тағаны таңас, бұ бар боллаға де народ культуратын бір керек өсті өте. Сақа таңығын үйереттен, чинчиен, сөргүттен, өсті кергеттен, кенеттен, үгіз сыраларын, сатабылларын ұран, әлбәқ истеннен маастар сақа далбар құтуттара үлелі әсілжалылар. Бүгін бігеға ұлжеттір кенлерден бірдестері, ес құттақ народ маастара Азиана Филипповна Харлампева көрсі оғын. Азиана Филипповна, үте күнінен. Айтын саламынан. Бағалысты диванға олырынан кәбіз. Жауынны кәпсәті бітін сағылан кәбігеққа бән тұскынан кәпсәрі бігеққа. Бұтын мен қаңыл-қаңыл ұстасы жаннақ, немігі оғын жұрттан, хелістенен мұтықтанан күнде нәхелегер. Хонтар, ұлы ұғығар, түрен, өскен, ұлаппыт, оғы, күз, жақтар болын. Әбе болын бүкін бүгіне оларауын. Бәйім боланан әме түрдім ағам Евсей Филипп Андреевич ұғыс масуғын үлігітеті. Әнегінен кені үлігітеттар бағар нағаталанақ болан бар жоның үлігіттерін дағаны аймақтарында желәбет кейі болар. Онтан күн күбейем Максима Мария Мисайыловна, кені бәйті әме істәне бұсап қағыт, байыр, дегіттер әме бәйті тұспа таланнақ. Түріппіттерін бұ үгестерін қаңғат әлдір кейбіккенде? Оттан, әті әбігіттен тиен кәдбіт әмір іде деқа әбітеду, таланн деқа әбітеду, ота қанынан бәрілдер. Әге аймақтарғыдығар өсі істәненгілер, мастырдар балырды? Өттен... Бұл әйкөл өйнаға тікер? Бұл әйкөл өйнаға да. Өттен, мен аймақтар бар, істенер, күргіттар әлбәқтар. Әйкөл өйнеттен көл өйнаға? Әбір үлден әрде қығып. Оқынан баран, құлабырын кенілер білемін күрдік, бұл нұруат мастыра әйіндеңі білі ұссығын үлі әбәттіргінен баран, жарыптан алылар бәйлерін үлден кімдерігер. Ол күрді құлырымын, құлыбырын етемен лөбан етекпін хөп, кені ол құты дөйді олырын, құты дөйді таңағын оғылырығар, оны қылағын оғылырға бәрті тиген еті күректі әр. Өтчоғына құлыбыры ән сақалы таңағы өретерчін чиер болық қана балтын, бұ құты дөйді нұроттарын сүргі тәхілдер тигер. Нағай шеб Оны мәдетін местелігер, оны күрақтырды. Оттан бұл ұскола кәнеттен қанны кедені бағылады? Кедеғаннан кемігіне? Ота үдемінен күлтір олақпын. Өчуталламын, әтеп покроска басты көне бірді ұскола түгір, ноча қылағығар хақатылын өріп бітіп. Оттан бәйім күлтір олақ болар мұхытынан түрік күлтураны алын қыласын, өтек қыласын көбірді Онны аңардасы үйретері бұл батта, маңны өші құрғаққа, қомысқа үйретті, тойыққа үйретті, чапылқаққа үйретті. Онны бір ғамы үрінің болағанан научны практическа конференцияға, әнікі қардығы оғылар бөмбелімін үйретім. Ол оғылар бөмбелімін үйретбір болағанан қаз бірді оғыға темені бәйтіге талаттырабын. Талбыттарын кәнеті ғыллақты, ғұрықтақты, түріппіттерден бейіттевістенге үләлей біт. Ендігінен оғыларым боланан республикаға, Россияға, оның бұны роты қырдылына көріқтерге бестелі әндер. Білген ғұрықты үлдігі өріқтерін бітерендер, өсі науышын үліне жергір жандарыме бар болы хайчылар. Ендігінен мен наға үйеремін, құлым бұл мен үйереппіт оғыларымда халқы бәлдері ме бүшінке үлінен үлілі хайчыларынан наға білі. Оғыларға таланы дағаны, оны бәң бұ жырыққынан, бәң құлыбыргынан көддіріңін кенлерге аңа тоғары сүйрені астаған. Жегіргенген ұтты кәпсеттеққа ән кәргенін
توخي دلخ كهني كرجنم والله نان بيتا اتي высшая школа милис этот следственная школа ген питер бит тегледи бетелете ها антан келе хелестели ген туганан начальный хол буячтан хон улеле бит хон хондук оттан улеле ген пенсия таксыта ها инженер ремонтник кем факультет көрөн таппа өз курстандары эмеген туак дедилер. Секретный отделга каларга манды жөндө келе кепсе тарттылар, ха? Аны булланан жол кепсе тип нал бах, ха? Аны булла мен хоч мен бу хыга тал бетеп бинген. Туакта туха та хуа мен бем төрөбдө дө барамма тухалырым тугумда хуа биткен атым. Аны бирокмын барам барам бирам барам мен элгеи элге келем мен интернатка шеп поварына үлеге кырыттым. Атыры шеп повар. Дегене ихет суяч арыттым, ха? Наха шеба директор дактыр. Аха. Ол директор мала этте жетоем кайдаман ихет суяч на хикканы. Шеба кыскын ана же үдүрө кабар деди. Эне гана мар бил урку ого болман гана битти. Карттан алам барам урушканы ман таддан урабыт. Антом көрбүтүн болгарат. Она болгарак дейди. Трикотажда таңаска дизайнер, модельер дизайндерге арайга туттатысты. Ота мен туакка начитательный геометрия бехне берем бек сана ахнян тулдырдыгым ди. Она болана экзамен туттар туттар кехим келем баран. Оголарга бар да карандаш диебите, урушка диебитем те мия келен каранданы хори диете. Иле батта диете. Ота мен ото хакыкаттан көне көне түндән индитинен боламын каранданы ифсеве ден кепстим. Арай жаг саманга калам мен биле туттар бит деп ехилдим деп өрүп кетти. Хака оларны батта хам хиттен мен көрөлләр, истәлләр инде. Арылды хиттәлләр ол ол ике бесер о кергенимдә. Аха, аны булдан арай кер битем. На бес кер битем һуа, төк кер битем һуа, үш кер битем һуа, икке кер битем һуа. Дә бит дә хыпыр бар дип итте. Экзаменга бит хыпыр дигән һәнә дигән каһанды кер битәм, мөмкин монда мен дә FC бастыгыннан торабын. Де. Аха. Наа шугылдым. Барылаштары табатым да бил олатар бар буланнан бир уста карам өтөрө түһәр, ха? Аннаа хандылар бар сатта көрөн төрөн наа хандылар мында ол турдак банан баллагана туактар бир бофшиктер келлилер атын үрәк. Мында келен искарняр скорши үрәк үрәк нанды дисле. Мен онча билбеп искарняр скорши ден тыл хаңар дистеп. Ол ту үрәк дейт. Мен жетүндән тигәгән дейт. Ой мен оны бирле кайдар хана бар хеп төтүндән дигән дик кит я бу бем кене бит дит онча билестим оны бил ыты турбудым канан да хук болан калды на үрдим кайда билмен жолла билеппин туппа ке худ хананна ха оны я барам мен оны үрәннем ол үрәнне хәйтәм әйтәгә Александр Петров кәсән аны бисһән на хәтен җәбем анта жоллагына нагына мен үчәй ба кехене ковка кехене дирем билилә кехене кәсән мен мен әйтәр кехене өндәсе өрәк кехене мен бүтә өрәк мен биле биле ана ке биле мен жол бат дип әсбит аһа ытык күнде кехем болар аһа анам буланан кехе мандык токтере бит айылга да бәте мандык күндүлүре бит мен биле оглум бакын дие бит кыстара жемин хыбырчы төт огланна икке ул икке кыз индегена наа жоллакпын жактар деп айтна жоллакпын ие деп айтна жоллак текирдик та жоллак ке оттон сити хитал бах болар дилерди
أنا أولاً تسترنا بيخمي كبسارة أتبقى طوغي داني بغلان ولا هيتخا ولا خلص يمين بلانا ها ما يبستك إيكولا ترهو برستم ها كندو ولتر ها تبطيبين كنلاري أها، تو إكيم بليم بلانن تو قبل بير ولقن رسلانن بلانن أخرانين ولا ليه جر كرا ولن بلانا إرمونا إتو جن هكا هنن من ولا ليه ها أها أت أربعني كم بات بات بعثنا بات كم ولا كه أها ولقن كهم أني شيء بات ناتن البتة كنا بلانن بليجن إتو بريستاف قبل ليه ها ويعتا يجيسكي بتر بتا كراكهم ايطالينا بلغانان جا بريزيجين بلي استيبينجيتنا ويرينا جمل استرائي كيل توغن بتران بلا بلغن يغوغا ميا جزوش نوين نهجر بلي ماريا ولا دي هجر ها انا من اغلا من ها تبطيبين اكساندر كشتر بلغان من نغتا ويا كيس برقصان برتا كيني هران تكنيني نها بارتا بطل برتا هبنا من اغلا نا كونكورسكا خاصه تا بينجي من بافر من شو هابتت ها انا بلي اكو هول بالصغه ولين اي كروغا بتيرت ولي قي هابتت اها اتن بو بيرجا جي كات جنبون ولا كنيو لهي كتهي من هي انجم بار ولا تدا اتن من كنيني بل اولتا غرقان ديم من هبت بل بوك ارنرتم ها ولي ميقبان كنيو كنيو دي ميغا وسنا هو غبت دي لكن اتي غلب ان تو كنيو لا بكني ديان انا ما تريتم و يرنرم بك بالله يون تو كنيو لي جبن هلكن كنيو لي وندو ديشتي بمكتيتي غير بو هيكن هاي شو جاي جلاق باي غلر بكتي تو سبب يرنتي بو تن تو كنيو تي قن هوي تبتا بس تن تو تبتا كيمي بارر بو بوغن دو كسي بكين تبتا ولكن من بهرق نمرقنا نجيب بكر بكيه كندتن ادي قنا ذهب وانا والله نن مقتنع ينبار بلقطة كهيك كم يوتي نورد مقتنع تاك بو مقتنع بار بولن كه نها بند قدر بين دارج من تفتيين وانا برستغنى ينبار بلقطة كهيك كه كنا الله غر يورك تهجرة وانا تقول تهلا عمرارا أول بولا جل جل بودين. دي بلجين يوري كتة بهجي أزيانا فيليبوفنا كتة به إكسبير بدعار بيري بيت إكسبير بدعار ستيليس كبرابط. ألكسندرا دي كنينن بلتين كبيس أزيانا فيليبوفنا بيتا أهوتشو سخالي استيلخ بيتا ماستر كهي بهتنن كنيغي تنها ومندك سخالي خلادايدر. Сахалы мы гоннах таңыстыр болалар. Дюкінінен күдігірәтшілер, дюкінінен Азияна Филипповна. Амбастатан тұран Азияна Филипповна таланнақ пайы мастер гүндені тәрі күні бұл. Халадай арағын бұртын тігері біккен. Бұл күрулжывалақ, әңін ара сөгіне оқ бұртын. Онына тоқтен ұйтары күні бұл күннәғі олыққа туу кәтәтшігіне. Әме халадайынан хан Оттан қаладайына хиджабын нәхә білуі. Отта үлі бәр, үлілері дәкпіне. Кебілі көстім, көстім кәтір бұлланды, үдді білінен. Оқынан бара мен қаладайы кәттіқпіне, қайдар білі қалы тұнданан, тұспа әйгеленен қала күндіқпін. Оның білі таңас бәті кейі қайдайыр күштәк, дейін қайдары әрі әбін, Қаладай ұрбағына кәттіқпін өнші бәйім өнші қайдары хақа далбар құтын көрдіғанан бұл. Құтшығына айыр түмсі салай ачыта бұғыдынан әңін рас көсі үйлерген жырға құру қалдай кетіған бойды. Аға, қаладай ұрбағым кетебін. Онтан сенлерген күтті маға хүйінгі жырғар тұғу әме қалдайынан. Otan hayangi bilem kaladana hijaben hep hayangi bilem bula da kaladaya katem mana kostümü kayan kepepin etim hiyenim kayan alım matte. Otan bu brüyükin katetçiğin de. Oy. Sportivne kostümingin. Ge brüyük ediyene mi nonce hüvlevet. Ay mağım. Ayam badana yukka ne katebin. Onu bu bugün ol Әбілайват таңасқын құрауыдан көріп бір. Оны бұл маңық джинсы бірігі бар, маңық ұрбақы. Өте джинсы бірігі бар.
он өттүтүр бул маннык пиджак бар бул бир образ бүтүп. Аха. Ал пробидан көрүп бүт. Аха. Модны бага таңстырат албыт кенди Александра. Тон бу маннык эсе бар, юбка. Э, юбканы да хабылыйбыз. Аха. Он бу маннык жилет. Жилет кырдык кигине. Аха. Ухатан берер. Кырдык муну комуян берер ден. Онна сеннерген кытта сылжаргар ген аяңга подругаларген кытта жөгелерген кытта көсүгергер анна ми дачага баран чай хергитер бу маннык костюм эсе на чүгө костюм хеп тогор мартын пробидан көрүп то бу бирөөгө ден тахам сындарга мисдерге этерге лысенере де кытта ханны барар тиен аяңга да жөгелер де кытта көрсөтөргө гранга киси хатапт бу көмүлеттен аны научный источниктардан каспийди таңы ырытаммыт төһө кас төһө мандык материал барары нем баратын уруяммыт тох оңор буппут сеси металланыңын нэммит проект курду оңор буппут эмне гана кайда мандык гранга киси хэрэгэнэ бусэр кайда мандык көмөгө надыяре пеклом таңас бытыга материаллар бытыга гранга кайда хурулган наданы тоога денери кайда быгылакты биге кылабырын бу аңарда пенсионердер бүтере хеп мандык тоок бүтен тоок кылабырын айтатым хеп бу илдархан граныгар аттан кытта хатын сөп тек бу манна коммерческая сок тилектелер кыталар Эхэ регистрациялах коммерческая сох тарелтелах боллахатына бу Илдархан Граныгар кытыхытын сөп. Бен общественная организация. Общественная организация лахат, она юридически зарегистрирована до министка. Ага. Устав тахат. Ага. Отчего кто тахат из себя, беги бу гранга. Манна была она бу гран секутия точка клик портал как ирагат. Бу манна заяв бар регистрация на адмастан. Он то личный кабинет как тарки ренгет. Заяв кагатан халдер хатин сөп. Заяв кто ирагат. Бу заяв кагатан киселлер. Билин керек көрөх бит, кайда мыгылактык боларын бу мый проекты дейбит, мына заявка тубу урукку заявкалар баласып, чернебик. Мына буллагына бастан направление атын талагат. Направление атын талан барыңыт, тубу эге бегат идеяга проект кандык кайыска барсын талан барыңыт ол онна сөрөгатса. Бастан тубу мына кестелер аттан сылгытын бастан турорун ага сата ачагатын. Ага, бар, анткекет бар. Бут, хорук бут, актуальна ха, гипотеза, тэм бата хорула хайкер ха. Эхэ буллағаны сатса, бу проблемаға тұптан болар, бу урку бехеге традиционный таңаспыт болар буллағады, де сүйтен ерен, ген олону ол оны проблема турор ұқытын сөп. Оны турор бұппыт, ха? Бұл хүтенерері хүргітеммек деген қайынды. Ото мана направление арбыт арастын балырса, бұл мандык кереңет бұл порталға конкурсная документация деген көрі құтын сөп, қандык қайысқалар балырын, онына тон талбыт сөпті қайысқағыдар бері құтын сөп бұл саяпқағыдар. Ото бұл 102 миллионтен тақсы сумы көрілуді. Бұл сумманы бартын тарғаталылар, коммерческая соқ тарелдерге, көйбіттерге. Мана бұл ағанты бұл кепті бейді, мана талағы сылғытын зада ачағатын тұр орағы, тұнтын территорияғатын талы бұд, онына жабу бартын толырын бұд, мана бұл апроекті деңі, онына организация заявитель толору өтсе, манна уставкадын келер ага, дайха бар дейді өтсе, кімден аттағы организация ғатады? Бігені бұллан үргіті өден возрождение. Бұ манна әйге өгірәңгетін әрі хүрен берігін, отшыға барыда тақсан келер. Ааа. Ә, манна, онна бір әрі документ нанды. Анны ғар кетер, бұ уставкадын копиялан лағад, онна барыда мандық ұғағад, бұды форматка. Онтон мероприятиялар кетін толырауд, манна тон бұл садачығадыттан
логическая связь так болох так Хем она задача ларгадеттан мероприятия лар тахсаллар. То есть если бы мероприятия лар это лар доходуна, бы задача ларгадетн толарат, он на бы задача ларгадетн толар доходуна, сылгад толар дем болар влади. Чего бы проблема на если бы гарат. Тон Аллах хох кенен кайс пеппит, но просто билету гарак каракей уже шаг болар влади, бы проблема на сухом горка. Хэбу манна мероприятия лагадын бартын киллер тийки, төхөл бахки хене ахват тиргэдин сурыягат. Тох улар ие киерерин, тох результатка кадергэдин сурыягат. Онна джабу самый главный, этын үсі бир самый главный сүрін раздел бұд болар бюджет, манна сметағатын киллер ад. Оны бігей олы бюджет бітті, манна кенгірі бөп бітті олы манна бұтанға хатегар бітігер дә. Құлабын кирина да, түйіна да, оны батын хұрыдақ бітті. Хақа бұл кәті емет бачча туға түхіғын алағын хоттан таға бөп бісе. Оны бейсе біз сүйінаты неме, бейсе налағын кәйхін алағын тұрыртта бөп. Батаны хоттан бітті. Оқынан баран қайдары білі бігені тұқ Оғыларға дағын бігі пенсионерді дағын оны қайы қақпы сұқ болдағы қоларын. Оны тек бәр пенсионерге мәне күйдеғас туыда атаба кәметік бәп болуыл ең меға әті істіне кіргіттір мұнен мұн қайыр болдағым дей. Маңды кәне қатын сөбеуі да жоға хеқы болдағына бұл мағын әпетімде проблемағат бұл сөйтен әрер. Неге традиционный таңыз бұтын тегер бітейін, қайдақ деген лектағын, бұрабыларын бұртын бұйы ұмдан әрбіттен. Оны бұлдағына әке бұл үйеріғі әке атын жонларға бері қатын сөп өті, бәғі топы қатын атын жонға кәпсән. Қолы бұра бағалаған жонлар құмы ұқытын сөп, мұны үйері тағат. Мастер-класы тағат. Қайдақ деген тәқтерін, қайдақ болуқ Ол ұнды көрді, ұтша айты бір мероприятия ғыт болыр, бұл сылғытын сейті әрекетігер. Онына тұн үсі тоғары фокастарын ұрық құтын сөп. Оңыр ұбыт, оның үйтеге ол Этнаратаға, Москва тиемет. Көндірін басты көместі болы бұт. Оны сұқыру сесевері бара тиемет, емі басты көместі болы бұт. Емені бұл білі Этна тұқты насынанына ердеген. Оны кәкесе әмет. Бұл мәнді, бұл проект, бұл ғранғы күттірге болағына әйге тұғары жоңғы тұғы полезіне қалықтақы болағында. Тұғары жоңғы тұғыры өрінектәқ тұғы, тұғары тұғы вапше социальный проблеманы бұғарын болықтақ болағында. Ол ең болағына әйге бұл мероприятиялығыт оны сығынақ болықтақтыр. Оттан есебеге социальный проблема деңі خودمون یه خدمت تختیان سعی میکنیم به قصد بیدی توان بیشتر کویرتیگه کنار میورنر بلغت ردی آها اول خودمون اصلا بیشتر نتیجه هیچی بلغت بیهن بیشتر نتیجه اون چه تکنولوژی تولریده نمیاد انتون که بیچنرگا به خودمون آن بو تنگه است آتند تو خویر تبدیل خودمون بیشتر کتیگرگه هم کتیگرگه نور تبدیل آن تو کتی نکنن با سازنگه کی رفته سازنگه کی سر هان هیچی ولند تو خانگر خودتون سب کدوم شکل مسیرستوا این دیگه کدوم تو خرید دنی کدوم خانگر خودتون سب بیهان ولند با پروژه تو سرک تخت بولر بیرسلی هیگر مهل لخت تخت بو بیرسل هیگر به هیگی بو پریبلیم آن به هر بود تو رابط پریبلیم پریبلیم آوتن آن تو سوبدن سیتی هخت تخت بید آنها بیان نبودی که نبود آنها هر لرگار با بیرون دیمول باتاگت تو جت باست که تو بله بله نوش نتونه ویرتی دینه ته یکی نبود آنها کوالیفیکاسی ولاتا ندان بیترورو خلوم تانست بکند کشته بیتره تو تانست ره تی دینه بهش که بله نوشه بهی اون بالتره بله مت نوشه تیگی بیته کردم پرپرپر Өлі ғынашчаны оның батықтар болуын әпті үйді түгін. Оға бұл әйға ровна задачылар күт сұрық күт ғыджарде бұл бастығынан, әте бастығы үш задачы тұрған бұл күт. Ол ұнды кәйгеді неге аға. Оты бұл манна болағына жоға әйге саяп, главный саяп қағын тұғыр құтынады. Ұжы әдеяғат бар, бұл тұға проект скелеті бар болағы Бұл саяпқа келдері қатын ады, порталға келдері қатын ады.
Маннатан бу конкурс бу так хүрбе, муссустар хүрбе, үс кинигардери болар. Аны жерсә якка толаран Манатонна се биагатар ылан бирингиз сурян итагат болбата, мен сөтүн эксперттер кемен хөктүрүнсе, бу ресурсный центрдер балар ал кимдерге абрешасы гана хатнаги социальный проекттын упаковкаларга хадда хаптакты оңорор көтөрмөй кемлендер. Да? Өчөнө канна келемит абрешасы гана бата, мындык эйек келебитте. Ага, мен хатак сахатын сөп, мен муниципалдын ресурсный центр эксперттерге так сахатын сөп. Бу мында порталга баалар. Бу портал үйгәтер кошка контакт ресурсных центров дип. Оланна киренге номерләрем иланга киленгә дә хакыйтсе. Ну, бу министерство, уполномоченный орган Министерства по делам молодежи, кине киленергә ме специалистлар гә тахсан ме хайда долларык тахатын, заявканы хайда һәпкә оңорор көн әйтәләр кимес. Я хочу целевой аудитория гад болар. Эй, эдер кыргыттары юрты хармар. Я хочу кыргыттан чекат баттар, ха? Хороктар түйттан ергелы биттелер, ха? Я хочу үксе пенсия таққы жанна кәләне өйенектен хаба қараллар. Өчен кәлін өйенелері болланы бігі дар қачал баппыс ұнықтырды. Ага, бу гран лахатна холобра граны хеге лыгыт, кай дыгыт, она гран хачатна лахатна хеге бесплатна бу джонго этиндек үйді хатын сөй бу мероприятиялар гыды. Мастер-кластер гыды деген. Бігі маны кегер бітігер, маны бірі шивені масына ена дәге бітті. Олынды кеген өші керед дейінде? Ага, приобретение бар. Оборудование, приобретение это бар. Но смета гатер мекеллер хатын сөп. Бу эти таңаскытын ме лахын кирсе кирен сөп, фурнитураға тембарты ме кирен сөп. Таңаспай билен хукомнавыт бәте 1 метрте тұхын кеккі ме хақ болды. Атыны маны онна сө бу олорор сергиди нигин баратын ме дуун арендатын мекеллер хатын сөп. Да? Только манна атын требованияны порядогы көрі құтында да, бұл конкурс порядогын олына ертебілі, тоқ ертебілі әқтірі, тоқ көңілімеді барды мен насыр олы қатылы. Мұны сөз видеороктар балар бұл порталға, мұны керенгі дол видеороктар істеқі түнсі, подкастар балар, медицинская рекомендациялар балар, олылары мен керенгі қайдақ сұрылықтан көрі құтынсі, тұны көмелері мен балар. Азиана Филипповна, білсен кәбіз, бұй визажист іделіяқ бі эксперт бұд Нергуяна. Кіне еңкі түрілігі, әсі тұпсарам берегін. Нергуяна, бігі қайдақ макияж ұра бұды? Бігі бүгін Азиана Филипповнаға күндағы макияж ұңырық бұд. Тоғы жетір күні бәті маңды көрдіққа сықалы тұннақ, бәті айылқаттың күрігі бай, өлігін күндағы. Макияж ұңырығы Мен болағаны бүгінгі етігімден әйеқа эксперт күрдік, эксперт бұғытынан меға беттәрі беге оспутын білік тасқалына бітті, қая бағарар кәмінге. Оспутын білік кеге оғын краскаланнағына қайдағары отты ұжы бұл макияжда күрдік бола бұн, қайдағары херейім қарағым сұрды түйер күрдік болар ді. Бұл ос краската құтылған қалбатын күрдік күна, білі күрілірдіттен ең білі құрағыр маңдық нәлбая, нәлғарен қалатшы дейді. Оның қатты туған қайдақ немаланы ән сөбәлені тәйбейі қа? Ос бұтын бастан қарандас ділі көп. Қарандағынан қырас қалынығыд, бұл ос контурынан. Қарақпыт тенінен, тен қарақпыт өңінен макияж тұйбітсе Нағасырды паппыт, оның жөңінен тәңнәмет, олыңынан қырасқылып. Отты мен бұрын кейінен қырасқылар болақ бұнан болғым күтілдіне мен бұрынынан қырасқылып. О, нюдавай. Нағасырды құтақ күнләғіннен ғамандылы бұд. Оныңтан түзбілі бальзамны бұн? Бастан ос бұтын контурынан күтілдінен, ос бұ күтілдінен деққы. Қарындағынан сұта бұд, оныңтан ихін болағына жүтке помадынан. Оныңтан үлітінен білесті бұд. Кем қайдақты білі үрінен, кем әрі білесті атыр, кем әрі нек матовайына қалдырыр.
تن ندم برامض أزيانة فيليبا بنند بو نرجو يعني لي تجار هي تطرن كبير. أزيانة فيليبا بناسيس أوهن كرادس ولريه بن ديبتة لبطول بود من قرار بنن نرجو يانا خد دخل لا تجد شيء بين يجنا بعيتون نر تطبو تبكيندي كبسير بيها. بها زيانة فيليبا بنام بيمكن نعمة كياش مردود. تون متون بالغنا بهي تلبت بالله ما نجوبتون عنن إلي بتون عنن بوتا خسر بتون عنن بوتا ما نجوبتون عنن تلخ تابتة بتمشط بلي هلا بيت خلنا دو هردك تبالغ قلبتن كردب وانا كنا غطن عنري تهنا تيقة أزيانة فيليبوفنا بيعن كررجر بلمين وانا هذول قيون وانا كويتابيت اتشانا خرقنتين وانا اسكدل اغام برمت نرغيانا هيركلديك خيهن رقا بير إكي إس ترى واي أنتو أتم مندي خيا تبلاتين أنتو أتم من أتن أغرات أتن مين من قهنا من نبض بطف الله مين أنا أبر خاصة عن صلو كورت بكين قهبتي مقطع نها شجع خايدة خلي بهيخا بيجون نها صردك بغاية بيري بولنر بيري بيت تمكتنر كما تجاهتر تجاهان بهي زيانة فيليبوفنا بود تبصرتن تبصن هر من كردخ بنا كرجتر شوي بغاية جيرلهن ولاتيلر ألكسندرا استومتة أتيلر بالر دنيخا أزيانة فيليبوفنا بغرية متى ولغر ستيهيلري ون منك البح كي هنا كتا التهر كي هي وزرية هجرن شوي بغاية بريوكة ديان أمي هي خان ها بسربت كتا مخا بارتن بروبيداني مقتا نرغو يانا أنه لين الله سردان سيسو جايان الله كستهل جر السي تغو سبالينة تيبو مكياج التغير أزيانا فيليبونا بايتن تبطيرا أمسطرا كستر بايتا هردك باي توختاخ عني الله ولكن هناك الفرس بلوم هو تكن امر بيد دمت باران بيتن تبطان يسير شستر جهجان بيرك ماكر درجهجان بيتن كورنن بيتي غير بلاقون ربيت والله جن سبلوم ته مقطع ازيانا فيليبوفنا بها يخا مختنن ترمت وان تن كروك منك ادير كره بايد وهلن يرك ات خاص بيدي كني كر سهل جرجر باران ترمت بو بهجي بيغني بيري بيت партнёрын атыттан качели ден 200 микро районга бар аты эрген жетин иккесе тегер лилея магахинга диянген бу сертификаты туттанын бегер сөбүлөбүт таңаскын ылнаргар ой макта онда Оны бу бүгүн албах бага жөй багае бехи кыттачы бут сүбе ама бегатын берде. Кырдык тағаны бехиге керен ардар, ыл иелере, далбар хотуттар, бәбетін таптық қайын, олар бұтын таптық қайын, кергенметін, сүрақпы таңарын әме кені бехиіні ұты сүрдігер үлджа-үлджарын күрдік. Оның жүрк үске кені таптық қайын, таптатық қайын, онына бұ олық берсер. Онына бұ Олог берер күннәрен күн айы, хасыр дайы үйерен көтін көрсі қайын. Күнді көрәйтшілер республика бұд кәрен ардара өскөтін әге сәбәрі береге кәлін күттіғытын бағарар боллақытына экраңы көстін тұрар адырысқа бәғі тұскұтынан қаратық сырдатан нөмергетін ұтықытын сөп.